Inama ya komite nkuru y'umugambwe CNDD FDD yabereye ibuye muri komine Mwumba, intara ya Ngozi, yatewe iteka n'umukuru w'igihugu c'u Burundi, akongera akaba n'umukuru w'inama nkuru y'inararibonye. Yari yatumiwemo kandi umukuru w'inama nkenguzamateka, umuhuza w'abarundi, n'uwahoze arongoye uwo mugambwe n'inama nshingamateka. Bahejeje kwihweza no kwemeza ko vyankenerwa vyose bikwiye kugira ngo inama nk'iyi ikorane kandi ifate ingingo, umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD Reverien Ndikuriyo yaciye atanguza icese ibikorwa vy'iyo nama. Mw'ijambo ryo kuyugurura yabanje gukeza bashasha baheruka kwinjira muri urwo rwego, co kimwe n'abasubiye kwizerwa inyuma y'amatora aheruka gutunganywa ku nzego zitandukanye. Yibukije kandi ko amatora rusangi aheruka yarangiye uwo mugambwe utahukanye intsinzi, haranashingwa leta mvyeyi, leta nkozi. Niko gusaba abizewe bagashingwa amabanga mu nzego zitandukanye ko borangwa n'inyifato n'ingendo bibereye kugira ngo bashire mu ngiro imigabo n'imigambi uwo mugambwe washikirije abarundi igihe wari kuriyamamaza. Dukore dusenga, dusenge dukora, gusenga atagahato kandi gusenga mukuri, gusengera igihugu, gusengera indongozi, gusengera abo turongoye, gusengera imigambi y'igihugu, gusengera imigambi yacu turangura ngo twiteze imbere mu ngo zacu, gukunda Imana, igihugu no gukunda abo turongoye ataguhahamira amaronko. Ivyo bitatu vya mbere tubifise, ibindi vyose birashoboka. Kuba abavyeyi, kuba indongozi aburongoye biyumvamwo bakubona nk'umuvyeyi, ukwitanga no kuba koko akarorero no kuba ubwirukiro bw'aburongoye. Mube bagikundiro, akarorero, bose babagane kandi babigane. Kwicisha bugufi, sogokuru wacu imboneza yamaho yarabivumereye ati: "Imana ntidukomeza ngo duhagarare ku bandi, ahubwo idukomeza ngo duhagararire abandi." Indongozi nziza iremera guhanurwa. Indongozi nziza ziruzuzanya, ntizisamburana. Zemera gufashwa, guhanura, guhanurwa, gukeburwa. Zemera kwigishwa n'ibihe, kwigishwa n'abantu. Kugendera ubuntu n'ukuri, kuko ukuri guca mu ziko ntigusha. Kuremesha amahoro, kuko ahari amahoro umuhoro uramwa. Mukamenya ko ibikorwa vy'iyo nama vyaciye bibandaniriza mu mwiherero.